মাৰিলে মাৰিবি। মৰিলে মৰিব, ইয়াতে মৰিব। মৰিলে মৰিব, ইয়াতে মৰিব আমাৰ। হয়তো কিশোৰ নেকি ইয়াত? তহঁতৰ ইয়াতে। ছোৱালী মানুহ, ড্ৰেছ নাই, নাই, একো নাই, কিয় লৈ আনিব লাগে? আকৌ খুলি থৈ আহিলে। আহিছে নেকি? আপোনালোকে হাঁহি আছে। কাৰ্বি মানুহ কাৰণে। সেইকাৰণে চব হাঁহিছে। হাঁহিছে চালা। কৰিব কাৰণে আহিছে ইহঁতে। সেইকাৰণে হাঁহি আছে, চাওক। আহিছে। চব ভঙাই আহিছে। Non abangke nelitum bahin dolang, bang throk, bang sirkep bang bong pen. Lasi, nanglitum aphan choningrilo, nelitum, non hala, Phelangpi la zero point along tame nanglitum abang hadak abangke tovar karangkha do puti pu. Lasi nanglitum aphan nelitum choningri kangtung abang. abangke nanglitum voilem abangke ilitum klem nangnelo, mane soluk sodak abangke klem nangnelo. Ilitum ladak non choche junje along abang le ilitum armu chitura, nelitum ta nanglitum jongsi dolo pute nelitum ta ning chithepo, nelitum ta iphi chiru abang chiru irelo. Apotsi nelitum dothi ma labangso kechoche junje abangke nelitum ke chunche tik abangke nelitum ke ingthipo. Kali pulo tangte ilitum nipit throk akechoche kejunje abangke ilitum jongsi soluk sodak atumon pajap rolo pulo tangte kaprek atumon anu chokpo, ilitum aphan abangke bang aphi nangkirilo, koson nangkiphi longdak dima pusi kamathalo. Apotsi nanglitum aphan chuniro, nanglitum social media pachingdaklo, lasi nanglitum hadak kedo a-Karbi asongjapo songjapi atum anta ladak le vangra. Ilitum ladak abang anuttin ta pekar ong chivan krai ra. Ilitum arnisi ni mani ni thom bake ilitum hem rit chi-o pen labangso kachisong along nanglitum ta nangchidon nang ilitum chisong ra pen nang, kangchir ta chechak ra pen nang. Athe ilitum ta ni krethrok ke chechak-etlo pusi nanglitum arnisi ni ke labangso along nangchidon nang. Lalo pulote ilitum akemang plengpo. Non bang throksi abangke Guwahati si ponlo pusi pu nelitum ta birta longlo mona pilo. Guwahati Medical College alongsi alanglitum aphan selangbom pusi pu. Bothi setame alanglitum aphan selangbom pusitame non nelitum banghini dolang. Nelitum banghini lake Junan Sing Rongphar pen neli Lipson Kro dolang. Lapen ke nelitum mona cherapdun atum dolang. Alanglitum tame nelitum alongsi dolo pusi ning chethelo. Lasi kadokave aphanta neli chunirilo. Nanglitum abang soluk sodak atumon abang hepajap nangnelo. Ilitum ladak choche junje lo male armu chitu nang, ladak abang ilitum iphu ichap sutot ekdom ingbak lir ane itum chipaklang nang choche junje armu. Lalo pulo tangte ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council ta alangli ta vangve jokje lapen ke Assam State Government ta alang Himanta Biswa Sarma ta vangve jokje. Lahelo neli nanglitum aphan chuniri abangke, nanglitum aphan prapjin pen kadokave a-Karbi ta ladak le vang lapdo. Songja, songja punoi, lapen havar pen kevang arat punoi sitame ilitum non kachetheklong abangke, la-an abangke ing-arplir nangnak lang. Lasi la-an sose ta, lasi la-an sose ilitum chetong nanglang. Pi apotsi ing-arplir le. Oh, ilitum labangso kachesong jongsi kibop lo pulo tangte, ilitum mo ta ilitum chesong hai abang avelo, klem hai abang avelo. Lasi ilitum akachesong ke jakong nai pabo aphansi keklem. Voiphit setame arnam nangkerap. Ba tribal. Dora pet thak na pet nang pusi Karbi Anglong ha Semson pu Sing Semson Ingti ilitum aphan nangthik pitekang nang nirang. Si ladak abangke nanglitum ta chematha ne. Je ladak abangke nanglitum kengsang so atum kepedutong keme ma mate itum Karbi hian ma. Council pen sitame ilitum formality vanglo. Jasemet pet abangke ilitum aphan formality vanglo council pen kachingki aphan. Adin atarik kehot aphan ta alanglitum abang nelitum aphan lo nangpalelo, kachingvai kachingsai aphan. Amatsi pini ilitum abang ta kechengsi abangke tarik 17 si pathikdun. Amatsi tarik 17 ta alangli Tuliram Ronghang abangsi un-e, puthimi kemang do pusi nangpu. Amatsi un-e detlo, anke 20 tarik arni ta, tarik 20 arni ta India Prime Minister abang. Amatsi un-e detlo. Amatsi tarik 2 si pathiklo, pini aphanlo. Tarik 22 si pathiklo. Amatsi pini abangke Karbi Anglong Autonomous Council along secretary alongsi odaksi kachingvai chingsai doji pu abangke ilitum pupu ta lamrai denglo, chepa fix etlo. Voiphit sitame chingvai nangpu mesensi tuve abangke nelitum aphan ot langno, ot langno atum vangsi nelitum aphan hile pangkang paka paka nangke-apji aphansi alanglitum chesiksi. Mane nelitum aphan nangkachethurpon. Si achithok tumlok tumlok si alanglitum aphan bang 203 sose amuluk vangsi ekdom amang chephung pame chephung pame si alanglitum vanglo. Gari nangpasang pleng anpin amatsi dak kedo an abangke neppon laplo. Nelitum chesong rappet bang sirkep angbong ta neli ke inutlo. Lapen ke Junar Sing Rongphar inutlo, neli Lipson Kro ta inutlo, Junar Sing Rongphar ta inutlo. Labangso kachesong ke nelitum ke doklukpo, pini an ke nelitum ni 16 pleng etlo. Apotsi labangso kachesong abang nelitum chirui relo, pusi neli rat atum pachinilo. Lapen ke isi alam dolang. Nelitum ke hala bang throksi abang throksi kachesong akorte atum aphan jongsi ingsamjin pen vanve, ingsamjin pen nanglole pulo tangte, nelitum abangke laso hunger strike abangke ington ta ingtontelo, lapen ke nelitum abangke kachingki abangke council abang kachingki kelo. Alanglitum aphan vanve tanglang. Kali pulo tangte nelitum abangke non ta rat atum aning kipung aning kasiksak dolo. Voiphit setame nelitum ke ingsamjin nangji pu abangke nelitum ke kaita pachini ponlo. Voiphit setame laso ingsamjin nangji pu along setame Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding kachari atum CEM Tuliram Ronghang abang kachechok kachethengsi aning kehang. Non ta alanglitum si nangkecheng aphrang. Voiphit setame nelitum ta non ta ingsamjin si nelitum dambomlang. Lake nelitum thekdaklo. Nelitum PGR, VGR eviction vek nangji pu ma nelitum tongrup tonghap patong lapmut pu nelitum pu kali. Setame nangtum council pen pima keklem unchir akam an klem hoi pusi neli pu. Government alongle, itum government alongle, Volongkom Aji along, irrigation alongle along eviction noi pusi kipu. Hadak ni krepho aphrang ta hadak ta notice pelo lapen ke hadak eviction aphan taram-etlo. Tangte hadak abang apting arang bang chiponlaplo, aphi abang eviction si along chido sokoklo. Halahai alongle pajok nang. Lapen ke nelitum, lapen ke Borlangpher Soil Conservation alongle bang akhai cherailap illegal pen, lasi lahai aphan eviction nangji pusi nelitum kipu. Lapen ke longle patta trading license ingthan nangji pusi nelitum kipu. 1951 aphi, 52 aphi kevang non si nelitum jasemet ke kipu. Voiphit setame nelitum ni krethrok, ni krethrok chesongdet, nelitum arjapdet aphi ta nelitum aphan non anta nelitum aphan nangkachingki kali nangkepasiksak asonsi klemrong. Apotsi labangso kachesong abang nelitum ke ingtontelo. Labang ke dobompo, nelitum abangke non abangke kithi aphansi tovar kedambomlo. Nelitum kangchir kalang-it kedo thektiklo. Voiphit setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM abangke non anta nelitum abangke monit marek ta nehok he. Kopi pulo lake. Nelitum thekdaklo. Itum parok mate illegal influx nonsi alangsi pathe mona kajoinesi pini arni asonlo. Alangli ta Karbi mati. Apotsi alangli kachingki aphan, kachinghon nelitum aphan, nelitum ta nangsu nangsulo ke. Ilitum nangli nini nithom nelitum kachesong choche junji ahut pensi nangli vang-et nangpo. Ta non nelitum ni krethrok kelirok abangke nelitum ta manghu melo, nangli kopi pon ma pu abangke. Lasi nelitum abangke lasi kaiketa nangliphan nangkok athe abang lahelo. Nangliphan personal nangketek pu alam kali. Setame nangli keklem vek nangji akam pusi nelitum nangpu nangkoklo nangliphan. Lalo labangso kachesong abangke nelitum ke ingtontelo. Non nelitum bahin dolang pon nelitum ke bahin ta nelitum ke dothippo. Lasi nelitum ke non bahin chola. Bang sirkep si kachesong chola. Non abangke rat si thurpaklo pon nelitum ke suri amuluk si ladak ke chesongpo, choche junje ke lake dokluk pon nelitum ke. Lalo. Lasi prapjin pen alanglitum aphan nang-release lo, lapen ke law and order mane condemn lo. Ajo baji kethom plengple apotsi nelitum aphan hili pen nangke-apji pusi alanglitum nangkipu. Lasi neli ta kubu pane arnam kachinghon masi neli ta teplong plot. Neli langdamnon jo. Lo neli chor nang jong ma-ak lo lahai ke jo. Jo. Jo ladak kan amek avilo lata jo. Lahai ke. Lahai ke keterlo neli. Neliphan hili pen nangkavi pu nangkarplunglo. Amatsi neli ta hili nangkapo pu ajoinesi neli ta kat nangkok. Lahelo neli pachini kangtung abang lasi prapjin pen labang sirkep akorte mane bang throksi akorte mantan nang release hirak nangpo. Neli pachini kangtung lahelo. Throk amuluk abangke chetong lap atenglo ladak. Kedamtang tarik itum tarik throk an kachesong tang ani an abangke chetong lap atenglo. Voiphit setame pini abang ason soluk sodak atum nangjaplo. Puvoiphit setame ilitum along non neli isi choningri kangtung. Songjapo songjipi atum aphan ta neli isi choningri kangtung. Hadak Phelangpi Klopi adolong along mate Zero Point along setame alanglitum aphan neli choningri kangtunglo. Nanglitum soluk sodak abang klem nangnelo, tovar karangkha abangke nanglitum klem nangnelo. Lasi nanglitum dak le vang oi, ladak le muluk chepong nang, armu chepong nang. Ilitum ingsamjin pen chesong nang. Kali pote alanglitum ta ilitum aphan nangkipridak ma kosonsi lake mathalo. Apotsi nelitum bahin dolang. Bahin ni poke nanglitum ta nangdodun, nangdodundetlo, ladak chesong rap pen nang. Apotsi nanglitum boiden ma klem nangnelo, ilitum ingsamjin pen klemlo pulo tangte ilitum Tuliram Ronghang chot kali Himanta Biswa Sarma ta dak chevang nangkokji. Lalo neli pachini kangtung neli inut, nelitum bang sirkep kachesong, bang sirkep kachesong pen angbong neli inut Lipson Kro, nanglitum aphan ta choningrilo, Phelangpi along hadak zero point along abangke kachesong abangke suluk sodak abangke atum an pajap dangnelo, nanglitum ta dak le vang lamot, lasi ilitum dak chesong rap penang. Kalite suluk sodak atum an ilitum pajaplo pulo tangte latum abangke ilitum aphan nangkipri abangsi kemathalo. Non ason ilitum ingsamjin pen chesong nang vangoi. Lasi hala korte bang throksi atum anta alang van Guwahati Medical College si langbomlo pusi pu. Lasonsi birta longlo, apotsi nanglitum ta dak vangoi, nelitum banghini dolang apot, nelitum banghini ke arjap klukpo. Arjap rap penang. Nelitum abang chithe tik ke, chithe tik ke reng tik ke pusi dobompo. Lahenlo.